Ada masa ketika Barcelona bukan sekedar bermain sepak bola, mereka seperti sedang memainkan sebuah karya seni. Xavi mengatur ritme irama lini tengah, Iniesta dengan sentuhan magisnya, dan Busquets selalu berada di tempat yang tepat. Satu umpan, dua umpan, tiga umpan, bola terus bergerak, lawan terus mengejar. Tiki-taka bukan sekedar berlari lebih cepat, tapi tentang membuat bola bergerak lebih cepat. Barcelona saat itu membuat penguasaan bola terlihat begitu indah. Mereka sabar membangun serangan, menunggu celah, lalu menghukum lawan dalam sekejap. Xavi, Iniesta, dan Busquets, tiga maestro di lini tengah yang membuat sepak bola terlihat sederhana. Xavi, Iniesta, dan Busquets. Mungkin era itu sudah berlalu, tapi kenangan tentang tiki-taka Barcelona akan selalu menjadi salah satu bab paling indah dalam sejarah sepak bola. Visca Barca, Visca Catalunya.